أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этип яратгъан саялы. Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этип яратгъанда йимик, бусурманлагъа тийишли кюйде яшамагъа да ва дюньядан гетмеге де Аллагь барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этип яратгъанда йимик, бусурман динни юрютмекни агьамиятлыгъын англайгъанлардан этсин барыбызны, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этип яратгъанда йимик, Аллагьу Таала бизге англав берсин, бусурман бир адам тюгюл экенни, бусурман уммат экенни англавун берсин, я Аллагь, барыбызгъа да, я Аллагь. Ва Аллагьу Таала бизин бусурман дин къардашларыбызгъа Палестинада болуп, дюньяда башгъа ерлерде болуп, Аллагьу Таала барине де парахатлыкъ берсин, я Аллагь. Бусурманлагъа гьар заманда да оьрлюк берсин, я Аллагь. Бусурманланы байрагъы дюньядагъы байракълардан баринден де оьрдеги байракълардан этсин, я Аллагь. Бусурманланы байрагъы биринчи гётерилмеге герек ер бусурманланы арасындадыр. Бусурманланы арасында бусурманланы байрагъы гётерилмей буса, гавурланы арасында бирде де гётерилмежек о. Биз, къардашларым, оьзюбюз англама тарыкъбыз, нечик уллу сыйлылыкъдыр адам бусурман болмакъ. Нечик уллу сыйлылыкъдыр адам англамакъ оьзюн яратгъан Есиси бар экенни. Оьзюн гьар заман гёрюп турагъан, оьзюн гьар заман эшитеген, оьзюню гьар юрегиндеги оюна ерли бар затын билеген Есиси бар экенни билмек, шо Есиге аркъа таямакъ, шо Есини сюймек, шо Есиден къоркъмакъ, шондан уллу не ниъмат бар адамгъа? Шону англагъан адамгъа дюньяда бир оьзю этген иш болуп, яда оьзге бакъгъан янда бир иш болуп, шолай бир дюньяда бир гьал гелген заманда, бир мусибат гелген заманда, адамгъа айтгъан заманда, динде не деп айта экен, къарайыкъ деген заманда, магъа о тарыкъ тюгюл деп айтагъан адам о динни байрагъын къайда гётерип бола, къардашларым? О саялы биринчи ерде гьар ким динни байрагъын, Аллагьгъа сюювню, Аллагьдан къоркъмакълыкъны юреклерде гётермеге тарыкъ. Сонг шо Аллагьдан къоркъмакълыкъны биз бусурманланы арасында гётерген заманда, Аллагьны динин, Аллагьны ла илагьа иллаллагь деп бизге уьйретген калиманы биринчи ерге салып яшагъан заманда, бусурманланы байрагъындан башгъа байракълар гёрюнме де гёрюнмежек. Биз юрютген заманда шону. Бизин бусурман этеген, бизин биринчи борчубуз Аллагьны танымакъ, Аллагьны бирлигине инанмакъ, ла илагьа иллаллагь деп айтмакъ. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Гертиден де герти муъмин адамлар, Аллагьгъа инангъан адамлар олай адамлардыр. Оьзлер Аллагьны эсгерген заманда, Аллагьны динин эсгерген заманда, وجلت قلوبهم, оланы юреклерине къоркъув геледир Аллагьны ян, Аллагьгъа бакъгъан янда. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Аллагьны Къуран каламын охугъан заманда олагъа, оланы юреклерине иман дагъы да бирден-бир артып гетедир, дей. وعلى ربهم يتوكلون. Ва Еси Аллагьгъа аркъа таяйдыр, дей. Бизин заманда, къардашларым, Аллагьны атын эсгересен, Къурандан аятлар охуйсан, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, гёзлерибизни нюрю, ону сёзюн айтгъан заманда да, не этсе де, бир-бир адамлар гьеч юрегине бир зат гелип гетгенде йимик де болмай, биз кёбюбюз олайбыз. Биз кёбюбюз олайбыз. Олай болгъан заманда, къардашларым, не зат англата? Биз герти кюйде, тарыкъ кюйдеги муъмин адамлар тюгюл экенни англата. Биз шону билген заманда, шо Къуранны охуйбуз, Къуранны маъналарын айта бизге, гьадислер охуйбуз, динге чакъыра, юреклеге гьеч бир къоркъув гелмей, пашманлыкъ гелмей, сююв гелмей. Шону билген заманда, къардашларым, биз гьакъыллы адамлар, ойлашмагъа тарыкъбыз. Мен Аллагьны бирлигине инанаман. Къыямат гюню гьакъ экенге инанаман. Шу мени юрегимни мен гьайын этмесем, шону гьайын бирев де этмейгенни англап ишлемеге тарыкъбыз, къардашларым, шу юрегибизни уьстюне. Аллагьгъа тюз кюйде иман салагъан кюйде. Аллагьны аты эсгерилген заманда, Аллагь Къуранда шулай деп айтгъан, шариат бизге шулай деп айтагъан заманда, шулай къол силлемеге шунда юрекде ер болма тарыкъ тюгюл бусурман адамны. Сонг Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Муъмин адамлар о дагъы да булай адамлардыр, оьзлер намазланы гьакълары булан юрютеген, оьзлени вакътисинде къылагъан, алгьам, аттагьиятын тюз охуйгъан, намазны заманында, намазны ичинде юрегин сакълайгъан, ва биз берген ниъматлардан, биз берген байлыкълардан садагъа этегенлер, дей. أولئك هم المؤمنون حقا. Шолай адамлардыр гертиден де герти гьакъ кюйдеги муъмин адамлар. Просто ат алып къойгъанлар тюгюл, Аллагьны янында герти муъмин адамлар. Аллагьны эсгерген заманда юреклеге къоркъув геле. Къуран аятлар охугъан заманда иманы арта. Аллагьгъа аркъа таяй, таваккал эте Аллагьгъа. Намазларын гьакъларын кютюп къыла гьарисин заманында. Аллагь берген ниъматлардан, байлыкълардан садагъа эте. Шулар герти муъмин адамлар, дей. Шолай герти муъмин адамлагъа لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Шолай муъмин адамлагъа Аллагьу Таала айта, шолагъа Аллагьны янында оьр даражалар болажакъ, дей. Аллагьдан гьар гюнагьларыны гечмеклик болажакъ, дей. ورزق كريم, нече де арив болгъан ризкъы да бережекбиз, дей Аллагьу Таала. Нече де арив болгъан ризкъы, къардашларым, не затдыр? Аллагьу Таала женнет бермеклик. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны янында, асгьабаланы янында, رضوان الله عليهم أجمعين. Аллагьу Таала олай женнет бередир оьзюню динин алгъа салгъан адамлагъа, оьзюне инангъан, оьзюн сюйген, оьзюнден къоркъгъанлагъа. Олай женнет бередир, оьзюне Аллагьны нюрюн гёрмеклик болагъан. Аллагь ризкъ этсин барыбызгъа да, Аллагь. Амин деп айтайыкъ. Къардашларым, муъмин деп айтагъан адам, муъмин деп айтагъан адам дюнья яшавну гьар заманда да ахырынчы ерге салагъан адамдыр, ахыратын биринчи ерге салып. Ахыратын бузуп, ахыратын гьайын этмейли, дюньясын онгарагъан адам, о дюньягъа алданагъан адам бардыр нече де, гьакъылын къолланмайгъан адам бардыр нече де. Дюньясын бузуп, дюньясын бузуп, ахыратын онгарагъан адамлагъа бизин заманда не деп айта? Гьакъылсыз деп де айта, башгъа тюрлю затлар да айта. Амма тек бусурман адамланы гьалы олай болмай. Бусурман адам рази бола, оьзюню уьюне хапмагъа бир экмеги болмай къалса да, амма тек, амма тек Аллагьны эсгермеклик, намазларын вакътисинде къылмакълыкъ, гьалал затман яшамакълыкъ, гьарам гелмей къалмакълыкъ шо артыкъ боладыр муъмин адамлагъа. Къардашларым, Аллагьу Таала шу аятланы ичинде бизге англав берди, англатды. Муъмин деп айтагъан адамланы сыфатлары бола. Муъмин деп айтагъан зат янгыз бир сёз тюгюл. Муъмин деп айтагъан адамны сыфатлары болмагъа тарыкъ, шу юрегиндеги иман сёзюне билинмеге тарыкъ, гёзю къарайгъан ерде билинмеге тарыкъ, къулакълары тынглайгъан затлардан билинмеге тарыкъ, аякълары элтеген ерлерден билинмеге тарыкъ, къоллары тутагъан, къоллары тиеген затлардан билинмеге тарыкъ муъмин деп айтагъан адам. 1000 керен гьаж, 1000 керен умра къылса да, 1000 керен Къуранны айландырып охуса да, 1000 йыл илму охуса да, адамны яшавуну билинмей буса, адамны къаркъарасындан чыкъмай буса Аллагьгъа сююв де, Аллагьдан къоркъув да, шо адам Аллагь янында муъмин тюгюлдюр. Юрекде ёкъ буса, къаркъарадан чыкъмай буса шо сююв деп айтагъан зат да, къоркъув да. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: иман деп айтагъан зат юрек булан танымакъдыр деген. معرفة بالقلب وقول باللسان, тил булан айтмакъ да, وعمل بالأركان, санлар булан амал этмек де. Шу уьч зат иман деп айтагъан зат. Юрек булан танымакъ, тил булан айтмакъ, къаркъара булан амаллар этмек. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: الإيمان بضع وسبعون شعبة. Иман деп айтагъан зат 70 нече бёлюк бардыр деген, иман деп айтагъан затда. فأفضلها قول لا إله إلا الله. Шону лап да сыйлысы, иман деп айтагъан затны бёлюклеринден лап да сыйлысы لا إله إلا الله деп айтмакъ. لا إله إلا الله деген затны не маънасы бар? Не сыйлылыгъы бар экен бу لا إله إلا الله деп айтмакъны? لا إله إلا الله деген зат оьзюне къуллукъ этмеге тийишли болгъан гьеч бир зат да ёкъдур, إلا الله, бир Аллагьдан къайры. Биз къуллукъ этмеге тарыкъбыз янгыз бир Аллагьгъа. Биз аркъа таяма тарыкъбыз янгыз бир Аллагьгъа. Биз умут этмеге тарыкъбыз янгыз бир Аллагьдан. لا إله إلا الله деген затны маънасы. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Мен де ва менден алдагъы бары да пайхаммарлар айтгъан сёзлени лап да инг де сыйлысы لا إله إلا الله» деген. Менден башлап, къардашларым, шо затны эшитген заманда гьар бир сорав бермеге тарыкъбыз. Къайдаман мен шо لا إله إلا الله деген калимадан? Гюнде нече керен айтаман мен لا إله إلا الله деп? Иманны гесеклерини, бёлюклени арасында лап да сыйлы болгъан لا إله إلا الله, мен къайдаман шондан? وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. 70 нече бёлюгю бар деди, лап да сыйлысы لا إله إلا الله деп айтмакъ, лап да азы бусурманланы, инсанланы ёлундан зарал этеген затланы тайдыртмакъ. Шу лап да азы деген, лап да тюпдегиси деген. Шу затгъа да къарасакъ, къардашларым, ёлдан заралны тайдыртмакъ. Биз чи къайдан тайдыртабыз, дагъыдан бек биз ёлгъа заралыбызны чыгъартабыз. Орам меники деп ойлашагъанлар бар. Орам жамаатныки. Оьзюню къабакъ алдына чыгъарып колодец этмеге де ярамай. Оьзюню къабакъ алдына чыгъарып башгъа бир зат, бусурманлагъа зарал этип болагъан, жамаатгъа зарал этип болагъан бир зат этмеге де ярамай. Ёлда машин гьайдап барагъан заманда башгъалагъа зарал этеген кюйде машин гьайдамагъа ярамай. Гьарам этип музыканы оькюртюп гьайдамагъа ярамай. Шу музыканы оькюртюп гьайдайгъанланы гьакъындан айтмагъа сюемен. Шу адамлар, ким музыканы оькюртюп гьайдай буса, уллу адам болсун, молодой адам болсун, шо шулай айта оьзюню иши булан: «Къарагъыз, адамлар, мен Аллагьдан къоркъмайман», — деп айта шо адам. Ачыкъдан-ачыкъ гьарамны этип юрюген адам шолай айтагъан бола. Музыканы оькюртюп юрюйсен, сагъа малайиклер налат берегенни ойлашмаймысан? Музыканы оькюртюп юрюйсен, юртдагъы бусурманлагъа зарал этегенни ойлашмаймысан? ولا حول ولا قوة إلا بالله. Музыканы тайдырта деп айтсанг, бир башгъа тюгюл, оьзюню намусуна, ягьына тийгенде йимик эркеклигин гёрсетме къарай адамлар эришип. ولا حول ولا قوة إلا بالله, нечик уллу эркеклик гёрсетер экен олай адамлар. Динни тюзлеген заманда эришеген, динни тюзлеген заманда оьзлени оьктемлигин гёрсетме къарайгъан адамлар, тангала гюн жагьаннемге забания оланы тартгъан заманда къайдан гёрсетер экен о адамлар о эркеклигин? Къайдан чыгъар экен о оьктемлик о адамлардан? Къардашларым, дин деп айтагъан зат оюн тюгюл. Дин деп айтагъан зат бирев ойлашып чыгъаргъан зат тюгюл. Кёклени, ерлени, инсанланы, жинлени, гьайванланы, оьсюмлюклени, бар затны яратма да яратып, бар затны юрютюп турагъан шолай къудратлы Аллагь йиберген затдыр дин деп айтагъан зат. Сен бугюн оьктемлигинг гёрсетме къарайсан Аллагь йиберген динге. Аллагь кёмек этсин барибизге де юреклерибизден оьктемликлени, нифакъланы тайдыртып, шону орнундан иман чачмагъа Аллагь барибизге тавфикъ берсин, я Аллагь. والحياء شعبة من شعب الإيمان. Уялыв да, адам уялагъан болмакъ, шо да иманны бёлюклеринден бир бёлюгюдюр деген. Башгъа гьадисде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «الحياء من الإيمان». Уялмакълыкъ имандандыр дей. Уялыв бизин къаркъараларда болмагъа тарыкъ эрши ишлени этмеге. Уялыв бизин къаркъараларда болмагъа тарыкъ гьарам ишлени этмеге. Динни юрютме уялмагъа тарыкъ тюгюл адам. Адам уялмагъа тарыкъ гьарам ишлени этмеге. Уялыв деп айтагъан зат лап да бек гьажатлы, уялыв деп айтагъан затгъа лап да бек гьажатлы къатынгишилер, къызъяшлар. Шолар уьйретмеге тарыкъ. Уялма деп уьйретмеге тарыкъ тюгюл гиччиден берли къызланы. Къызланы оьзлени хасияты бола уялагъан, шо хасиятын бузмагъа тарыкъ тюгюл гиччиден берли. Уялыв деп айтагъан зат кёп наслыкъдан, кёп гьарам ишлерден токътатагъан зат. Бизин замандагъы ачыкъ чыкъгъан гюнагь ишлер англата уялыв тайгъанны. Уялыв тайгъанны англата иманны бир пайы тайгъанны бизден. Къардашларым, бу бар затны не учун айтаман десем, мен буланы айтаман биз англасын учун. Биз ишлемеге тарыкъбыз оьзюбюзню иманыбызны уьстюнден. Биз ишлемеге тарыкъбыз оьзюбюзню динибизни уьстюнден. Биз о иманны алып тар къабургъа гирмеге тарыкъбыз. Биз о иманны алып тангала гюн, къыямат гюн болгъан заманда Аллагьны гьисабыны алдына токътамагъа тарыкъбыз. Бизин иманыбыздан къайры, биз этген яхшы амаллардан къайры бир зат да къутгъармажакъ, къардашларым. Ону гьайын этмеге тарыкъ. Адамны иманын гючлю этмеге, иманын артдырмагъа кёмек этеген затлардандыр адам тили булан кёп Аллагьны эсгермек. Ла илагьа иллаллагь деген калиманы кёп айтмакъ. Шо бизин тиллерден чыгъагъан нас сёзлени тайдыртмакъ. Шоланы тайдыртып, шоланы орнундан ла илагьа иллаллагь, ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь, субгьаналлагь, альгьамдулиллагь, шо сёзлени салмакъ. Гиччи яшдан тутуп, башына, сакъалына акъ гирген уллулагъа ерли авзундан шу нас сёзлер таймай бизинкилени арасындан. Шо бек уллу биздеги ишкал ишдир, проблемадыр шо биздеги. Шону тайдыртмагъа тарыкъ. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам биринчи чакъырагъан зат болгъан ла илагьа иллаллагь деген калима. Ла илагьа иллаллагь деген калимадыр бизин тавгьидибизни, Аллагьны бир этмеклигибизни лап да аслуланы аслусу. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «بني الإسلام على خمس», ислам дин беш затны уьстюнде тюзюлгендир. Биринчиси, شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. Биринчиси иман шагьадатдыр. Аллагьдан къайры оьзюне къуллукъ этмеге тийишли гьеч бир зат ёкъ деп, ва Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьны къулу ва элчи пайхаммары деп айтып. Сонг намаз къылмакъ, закат бермек, гьаж къылмакъ, ва Рамазан ай ораза тутмакъ. Биринчи борч затыбыз ла илагьа иллаллагьны айтмакъ. Шо ла илагьа иллаллагьны кёп айтмакъ булан, кёп айтмакъ булан биз къазанабыз Аллагьны янында оьр даражалар. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта, Абу Давуд гелтиреген: «من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة، رزقنا الله». Кимни ахырынчы айтгъан калимасы, сёзю болса ла илагьа иллаллагь деп, шо адам женнетге гирежек дей. Аллагь барыбызгъа да рызкъы этсин шону айтып дюньядан гетмеге, я Аллагь. Къардашларым, бу ла илагьа иллаллагьны айтып гетмек учун адам ла илагьа иллаллагьны айтып яшамагъа тарыкъ. Ла илагьа иллаллагьны мажлислерине болмагъа тарыкъ. Зикру мажлислер болмагъа тарыкъ. Зикру этеген гьалкъалар болмагъа тарыкъ бусурманланы арасында. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «لا إله إلا الله أفضل الذكر وهي أفضل الحسنات». Ла илагьа иллаллагь деп айтмакъ Аллагьны эсгереген кюйлени арасындан лап да сыйлысы деген. Ва савлай алынгъан яхшы ишлени арасындан да лап да сыйлысы деген. Ла илагьа иллаллагь деп айтмакъ. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа сорагъан: «من أسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة؟» Инсанланы арасында къайсыдыр инг де талайлы болажакъ къыямат гюн сени шафаатынг алмакъ булан деген. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Эй Абу Гьурайра, мен ойлашадым, сенден эсе тийишли адам ёкъдур шу гьадисни сорамагъа», — деп айтгъан. «Неге тюгюл эсе мен сени муштарлыгъынгны гёредим гьадислеге», — деп. Ай, бу бек уллу гьадис, бу бек агьамиятлы сёз, гьали сен сорагъан зат, шону сен сорагъанны сюедим деген, сени муштарлыгъынгны гёрюп. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жавап берип айта бу соравгъа: «أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قالها خالصا من قلبه». Инсанланы арасында къыямат гюн болгъан заманда мени шафаатымны алмакъ булан инг талайлы болажакъ адамлар олай адамлардыр, ла илагьа иллаллагь деген калиманы оьзюню таза ният булан, маънасын англап, юреги булан айтгъан адам деген. Ла илагьа иллаллагьны. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта гьадисинде: «جددوا إيمانكم», иманларыгъызны янгыртыгъыз деп айта болгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Адам бола бир насигьатгъа тынглагъан заманда, бир сыйлы адамны янында болгъан заманда, яда бир сыйлы ерлерде болгъан заманда адам ибадатгъа муштарлы бола. Адам гюнагьдан бираз арек сакъланагъан бола. Шо иманы бираз камилге ювукъ болгъан заманы. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Шо иманыгъызны янгыртып туругъуз», — дей гьар заманда да. Огъар сорагъан: «كيف نجدد إيماننا يا رسول الله؟» Гьей Аллагьны элчиси, иманларыбызны нечик янгыртайыкъ биз деп, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «أكثروا من قول لا إله إلا الله». Ла илагьа иллаллагь деген калиманы кёп айтыгъыз деген. Шо бизин иманланы янгыртагъан затдыр, къардашларым. Ла илагьа иллаллагь деген калима, шону айтмакълыкъ инсанда гюнагьны къоймайдыр. Ла илагьа иллаллагь олай калимадыр, оьзюне ошайгъан кюйдеги яхшы амал ёкъдур. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам шолай айтгъан. Гьадисде айтылынып геле, Муса алайгьиссалам Аллагьгъа тилеген болгъан: «يا رب علمني شيئا أذكرك به وأدعوك به». Гьей Есим Аллагь, сен магъа бир зат уьйрет, шону булан мен сени эсгереген кюйде ва шону булан мен сагъа дуа этеген кюйде, шону арагъа салып сагъа тилеген кюйде деп. Аллагьу Таала бугъар жавап берип айтгъан: «Сен айт ла илагьа иллаллагь», — деп. О заман Муса алайгьиссалам айтгъан: «Эй Есим Аллагь, сени къулларынг бары да айта бу ла илагьа иллаллагь деген сёзню». О заманда да Аллагьу Таала айтгъан: «Ла илагьа иллаллагь деп айт», — деген. О заман Муса алайгьиссалам айтгъан: «Мен гертиден бир зат сюе эдим, магъа айрыча хас болагъан кюйде», — деген. О заман Аллагьу Таала айтгъан: «Гьей Муса, – деген, – لو أن السماوات السبع والأرضين السبع في كفة». Эгер етти къат кёклер де, етти къат ерлер де бир мизанны бир савутуна болгъан буса, бир чашкасына болгъан буса, ولا إله إلا الله في كفة, ла илагьа иллаллагь деген зат да башгъа янына болгъан буса, гьали весалар йимик чегеген. Эгер бир янына етти къат кёклер де, етти къат ерлер де болуп, бир янына ла илагьа иллаллагь деген сёз болгъан буса, مالت بهن لا إله إلا الله, шончакъы затдан артыкъ болуп гележек эди ла илагьа иллаллагь деген. Шолай оьрлюгю бар, шолай сыйлылыгъы бар биз гьар заман гъафил болагъан ла илагьа иллаллагьны сёзюню. Аллагь лап да бек сюеген сёз ла илагьа иллаллагь. Бизин юреклерибизни тазалайгъан сёз ла илагьа иллаллагь. Бизин арабызгъа дослукъ, татывлукъ салагъан зат ла илагьа иллаллагь. Бизин байракъларда язылагъан зат ла илагьа иллаллагь. Шо ла илагьа иллаллагьны биз къойсакъ, эсгермесек, шо ла илагьа иллаллагь бизин де къояжакъ. Ай, дин бизин къояжакъ. Ким ла илагьа иллаллагь булан яшаса, уьюнде эсгерип, ёлда эсгерип, жыйылгъан заманда мажлислер этип, зикрулар этип, ла илагьа иллаллагь деп, шо адамны яшаву нюрлю болажакъ, берекетли болажакъ. من قال لا إله إلا الله دخل الجنة, дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ким ла илагьа иллаллагь деп айтса, юреги булан англап, шо адам женнетге гирежек деген. Къардашларым, асгьабаланы арасындан биз билебиз, нече тюрлю асгьабалар болгъан. Бирлери урлавчулар болгъан, бирлери бу ёлдагъы разбойниклер болгъан, савдюгер юрюйген караванланы токътатып тонайгъанлар болгъан, нече тюрлю адам болгъан, нече тюрлю, кёп тюрлю гюнагьлар этеген адамлар болгъан ислам дин гелгенче алда. Амма тек шо ла илагьа иллаллагь деген сёзю шоланы савлай яшавун алышдыргъан. Къардашларым, шо кюйде бизин де ла илагьа иллаллагь деген сёзюбюз бизин яшавубузну алышдырмагъа тарыкъ. Ла илагьа иллаллагь деген сёзюбюз бизин юреклени Аллагьгъа бакъдырмагъа тарыкъ. Бизин юреклени дюньядан сюювню тайдыртып, ахыратгъа сюювню салмагъа тарыкъ. Ла илагьа иллаллагь деген калима бизин арабызда дослукъ, татывлукъ салмагъа тарыкъ. Бизин арабыздагъы бир-биревню гюллемеклер, оьктемлик этмеклер, шу барысы да таймагъа тарыкъ, къардашларым, ла илагьа иллаллагьны нюрю булан. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам асгьабалардан байъат алагъан заманда, присяга алагъан заманда биринчи алагъан зат, биринчи присягасы болгъан, шолар ла илагьа иллаллагь деп айтажакъ деп. Шо асгьабалар, биз де айтабыз ла илагьа иллаллагь деп. Асгьабалар да айтгъан ла илагьа иллаллагь деп. Олагъа нечик асар этген яшавуна, а бизге нечик асар эте? Шону не учун шолай деп сорасагъыз, шону жавабы шулайдыр. Неге тюгюл эсе де асгьабалар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан алгъан шо ла илагьа иллаллагь деген затны. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам салгъан шоланы юреклерине. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа берген сёзю булан юрютген ла илагьа иллаллагьны. Оланы муаллими болгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Биз де шо ла илагьа иллаллагь деген калиманы алмагъа тарыкъбыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелеген цепочкасы булангъы муаллимлерден. Шолардан алып, шолардан табала юреклеге гийдирмеге тарыкъ нюр булан ла илагьа иллаллагь деген калиманы. Шо ла илагьа иллаллагь деген калима бизин юреклеге гирсе, бизин юреклер шону булан толса, бизин яшавлар толажакъ шо ла илагьа иллаллагь деген калима булан. Аллагьу Таала тавфикъ берсин барибизге де ла илагьа иллаллагь деген калиманы маънасын англамагъа, шогъар гёре яшамагъа, шону булан яшамагъа, шону булан дюньядан гетмеге ва шону булан ахыратда турмагъа. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.